intsimbi yakhe phaa intsimbi ka-8 o'clock bendikuthembisile ke injanjoku ndatsho kuwe ndathi kunye kolu usuku lwanamhlanje sikunye kweliya icala lingaphaya nosisinwabisa kaJack kweliya icala lingaphaya mcimbi ke sobe sincokola ngawo nesithetha ngawo kwakunye nosisiNwayza kweliya icala lingaphaya ngumcimbi we-awards zapha eNcuba yeThemba. Sele ndinaye ke kwelaa cala lam ndimjongile. Sisinwabisa, mandikubulise ndikunike nethuba lokuba ngaba ubulise kumphulaphula ekhaya. Enkosi msasazi, mandithathe eli thuba ndibulise kubaphulaphuli beVukani FM, ndiphinde ndibulise oosingaye ii-VIP zethu, which is ulutsha lwaseNcuba yeThemba. Ndithi into ingani, iqala ngani kwaye izogqibela ngani. Enkosi. Enkosi kakhulu. Sisinwayza, namhlanje niphawula i-second annual of Incuba yeThemba Youth Award ebeziqaleke last year. Kumphulaphula ongazaziyo ezi awards, ingaba yintoni injongo zazo? Also, looking back kweza last year, ingaba bezinefuthe elinjani kubantu abatsha baseNcuba yeThemba? Enkosi tata. Mandiqale ngokuthi ndifuna just nje ndininike i-background encinci yezi awards, ne? Ii-awards ezi ziqale last year, ziqalwa nguBhuti Chumane Nafane, ingumbono wakhe under ikhampani yakhe which is African Times Solutions. Wabona kufanelekile noba makaze nalo mbono kwi-Youth Forum. Youth Forum leyo isebenzisana ne-ofisi ka-Executive Mayor uMama uNoncedo Zonke. Iinjongo zayo ke kukudibanisa ubunye be-community yethu kunye nokurecognize ii-achievement zabantu abatsha. Niyayazi mose xana uye urecognize, loo nto leyo iye ibooste i-self-esteem yakho ne-confidence yakho. Kakuhle sifuna bayazi abantu bana siyababona kwaye siyayivuyela imisebenzi yabo lena bayenzayo. Sifuna kakuhle nokudibanisa ubunye, ukuyunayitha i-community yethu. Ewe, Nkosi bhuti wam. Okay, enkosi mama, ndiyabulela. Ukujonga iinamba ke zonyaka opheleleyo apho bezibanjelwe eKaladokhwe, eCradock, compare nakulo nyaka in terms of abantu abathe bathi abanomdla injanjoku bathatha inxaxheba ngalo eli xesha, zithini xa sithelekisa na-last year nakulo nyaka? Compare kwi-initiative beyenziwe last year to kulo unyaka, maninzi kakhulu amanani. Kulo nyaka pheleyo ivoti besizifumene, it was 12,000, and then kulo nyaka sinyuke ngo-400. Kunjalo nje ndifuna nokukhwabela eli cala lethu laseMetela. Hayi, bangenile. Sinazo iinominizi noko kulo nyaka ziniliqela compare from last year. Alright. Also ke sijonge kwiikhathagori ezingaphi kwezi awards, also ingaba ngobani namhlanje abantu ekulindeleke uba ngaba babe kanti bayabhexesha okanye basingatha lo msitho? Ii-categories esinazo kulo nyaka ziyi-32 xana ziphelele. Abantu abalindelekileyo ukusinga lo msitho ngabo bathe bachongwa kunye ke neegesti ke seziya-invayithwa. Singavaleli ngaphandle, nabani na unokuthi abe nomdla, but siyacela ke lowo uzawube enomdla ukunoba makasingathe umsitho akhontakthe uBhuti Chumane okanye uNwabisa Jack okanye uSivu Nothwala from the municipality side. Ithini i-theme yalo nyaka, also ukukhumbuza umphulaphuli ngexesha le-event, also ne-venue ye-event? I-theme naye namhlanje kunxitywa ublack with a touch of blue and gold. I-event i-red carpet iqala ngo-3 p.m. and then the main function iqala ngo-5 p.m. Alright, lastly, ukukhuthaza abantu abatsha abazothi babuye nee-awards namhlanje apho, uthini kubo? Kodwa sijonge nabo kange babe kanti bayawina, babuye nazo ezo awards, ningabakhuthaza nithini nabo bazobe babe kanti bayaphumelela? Ukubakhuthaza msasazi kukuthi bangadinwa, baqhubekeke besenza le misebenzi mihle kwi-community yabo. They must continue to believe in themselves and their abilities. They are capable like to do anything that is great.
Yes. Wow. Sesinwayisa, hayi mani masibulele kakhulu ngexesha langakho sitsho sithi all the best mani, niqhube kakuhle apho eNqaba yeThemba. Alright, enkosi kakhulu umsasazi ngethuba. Enkosi. Alright, enkosi kakhulu, masimbambe njalo phaa, sisinwabise.